Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ awˬ hk'e, Leˍbaˍnonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve htawˇ cehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. 92 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 12, chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, htawˇ cehˬ hk'a shuˍ yonˍ ve chaw k'oˆ ve le. Htawˇ cehˬ hk'a shuˍ yonˍ ve chaw, chi awˬ lawn lonˉ ma yoˬ. Chi ve htaꞈ shuˍ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hawˉ g'a k'oˆ k'o, htawˇ cehˬ htaꞈ shuˍ ve hteˇ ve cawˇ ve chaw. Teˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, htawˇ cehˬ htaꞈ shuˍ ve Hkriꞈ yaˇ. Shehˆ hkawˇ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'a shuˍ yoˬ tcuhˉ kuiˬ a. Liꞈ hpu hk'aw k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ k'oˆ ve le. Hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ, tcuhˉ pui cehˬ hk'a shuˍ uiˍ la daꞈ la leh, Leˍbaˍnonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve htawˇ cehˬ hk'a shuˍ daꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e ve nyi awˬ lawn lonˉ ma. Leˍbaˍnonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve htawˇ cehˬ hk'a shuˍ yonˍ ve chaw, htawˇ cehˬ hk'a shuˍ hteˇ ve cawˇ ve chaw, htawˇ cehˬ hk'a shuˍ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi hpaˍ tcuhˉ kuiˬ hk'a shuˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn lonˉ ma chi htaꞈ teh taˍ leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Leˍbaˍnonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve htawˇ cehˬ k'oˆ ve chi a, Leˍbaˍnonˍ hk'aw k'oˆ teˇ maˬ cawˬ ve, hk'aw k'oˆ teˇ maˬ chi a, a ngeu hk'aw lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Gawˬ jaˇ ve yoˬ, kaˆ jaˇ ve yoˬ, mvuh jaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw htawˇ cehˬ chi teˇ cehˬ chi awˬ hk'e lehˬ, hawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ, gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ g'a ve htawˇ cehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ cehˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hoꞈ ha awˬ maˇ shuˍ daꞈ, maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve chi a, awˬ hpaꞈ a ciˉ peu daꞈ ve, vuiˇ jaˇ leh le, miˬguiˬ awˬ ti vuiˇ jaˇ-oˬ naˉ, Leˍbaˍnonˍ k'o miˬguiˬ awˬ k'awˉ ji awˬ gaˬ ve law le, ngaˬ hui mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ gaˬ-oˬ ve. Hk'e k'o miˬguiˬ awˬ k'awˉ ji awˬ hk'aw cawˬ ve htawˇ cehˬ leh, miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ cawˬ ve htawˇ cehˬ, htawˇ cehˬ lonˉ htawˇ cehˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hoꞈ a ciˉ peu daꞈ k'ai ve, awˬ hpaꞈ a ciˉ peu daꞈ k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'a shuˍ yoˬ. Hk'e k'o Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ paˍ teˇ hpaˍ shawˍ nyi leh awˬ hk'e, oˇ kaˬ lo cawˬ ve awˬ cehˬ leh ngaˬ hui mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lo cawˬ ve awˬ cehˬ k'awꞈ shawˍ k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ k'o htawˇ cehˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ k'o htawˇ cehˬ k'oˆ ve yoˬ. Chi awˬ hkuiˉ puiˍ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Hawˇ jaˇ kuiˬ lo maˇ yeˬ, gawˬ kuiˬ Leˍbaˍnonˍ hk'aw hk'oˆ ceh tiˉ yawˇ yeˬ g'a ve a shaꞈ teꞈ g'a ve. Hk'e pa taw, yawˇ ve iˉ kaˆ dawˬ ve awˬ geu naˇ jaˇ ve yoˬ le. Mvuh jaˇ kuiˬ hk'aw hk'oˆ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ yeˬ g'a tuˬ ve, yawˇ ve awˬ geu chi a miˬguiˬ hk'aw naˇ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ cehˬ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hteˇ tiˉ taˆ-e ve, hteˇ taˆ-e leh hk'aˬ mvuh mvuh taˆ-e ve. Hk'e k'o, pfuhˇ maˇ htawˆ ve awˬ ceuˬ, awˬ cehˬ awˬ hk'aw lo awˬ chu, suhˆ chu hk'a biˇ cawˬ ve awˬ cehˬ, a shaꞈ shaˍ mawˇ la k'o shaˍ, awˬ hpfuhˇ cawˬ ve suhˆ cehˬ teˇ cehˬ htawˇ cehˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, bon yehˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ te kuiˬ, Jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo le, yawˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ htawˆ keu leh taˍ uiˍ ve, chi hk'e ve chehˇ kuiˬ lo yehˇ ve, htawˇ cehˬ chi teˇ cehˬ chi a, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ meh teˇ maˬ cawˬ ve suhˆ jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Suhˆ jawˇmawˇ tehꞈ awˬ meh g'a ve htawˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o Heˍbrehˇ hkawˇ k'o, Erez le, Erez tehꞈ k'oˆ ve, a shu dawˬ Erez teˇ g'aˇ cawˬ le. Ngaˬ hui maˇ miˬ Erez, yawˇ ve awˬ meh chi ve htawˇ cehˬ ve Heˍbrehˇ hkawˇ Erez meh ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e Erez k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, heh ve, yeˬ ve chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o G'riˆ tawˇ hkawˇ, a shu Heˍbrehˇ tawˇ hkawˇ Erez k'oˆ ve, hk'e k'o G'riˆ tawˇ hkawˇ k'o hk'e le, Kendros tehꞈ k'oˆ le, Kendros tehꞈ k'oˆ ve, Kendros tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, maˇ hpuiˇ k'ai puiˉ ve, maˇ kuiˇ k'ai puiˉ ve, maˇ luˬ k'ai puiˉ ve, yeˬ jaˇ ve, maˇ hpuiˇ maˇ luˬ k'ai puiˉ ve suhˆ jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ, yawˇ ve awˬ meh, yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ a ciˉ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ lawn lonˉ ma chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ awˬ hk'e, Leˍbaˍnonˍ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve htawˇ cehˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, gawˇ jaˇ ve, mvuh jaˇ ve, kaˆ jaˇ ve, Leˍbaˍnonˍ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve htawˇ cehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. A sheh k'oˆ k'ai hk'a shuˍ, hk'aw mvuh jaˇ kuiˬ lo g'a tawˆ ve g'a yeˬ ve suhˆ cehˬ suhˆ jawˇmawˇ hpehꞈ pa taw, yawˇ ve iˉ kaˆ dawˬ ve, iˉ kaˆ dawˬ caˆ awˬ geu chi awˬ hk'e, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 30 peˬ hk'a gaˬ loꞈ-e ve, awˬ htaꞈ ceh maˇ chehˇ le. Mawˇ naˇ jaˇ ve iˉ kaˆ g'aꞈ dawˬ ve le, 30 peˬ hk'a gaˬ loꞈ-e ve. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ cehˬ uiˍ la tuˬ awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ geu, caˇ tuˬ awˬ g'aꞈ ca ve awˬ geu, awˬ htaꞈ hpawˇ ve miˬ hkuiˉ awˬ g'aꞈ ca ve awˬ geu, chi ve chi awˬ 70 peˬ 80 peˬ te 100 peˬ hk'a gaˬ zuhˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, mvuh taˆ ve chi awˬ hk'aˬ mvuh mvuh cawˬ le k'oˆ k'o, 80 peˍ te leh 100 peˍ hk'a gaˬ mvuh ve, mvuh jaˇ mehˍ le. Mvuh jaˇ ve suhˆ jawˇmawˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, yawˇ ve a shaꞈ chi awˬ hk'e hk'aˬ ma ma zuhˬ le k'oˆ k'o, 1000 hk'awꞈ hk'a gaˬ zuhˬ ve k'oˆ ve le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ hpaꞈ nawˉ leh cawˬ ve, awˬ lawn k'o, a ngeu k'a ve, mvuh jaˇ ve, kaˆ jaˇ ve hk'aw hk'oˆ lo g'a chehˇ pa taw mvuhˇ goˇ yaˇ maˇ cawˬ. Mvuhˇ kaˆ ve a ngeu tiˉ g'a pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ ehˍ cawˬ ve lehˬ, yeˬ jaˇ ve, uiˍ jaˇ ve, heh jaˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ ehˍ maˇ cawˬ yawˇ hteˇ ehˍ te leh uiˍ la ve, gawˬ jaˇ ve awˬ ti lo chehˇ ve le. Yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve aˬ, yawˇ ve awˬ cehˬ awˬ hk'aw lo hawˉ jaˇ ve yawˇ ve awˬ tcuhˇ, hawˉ jaˇ ve suhˆ awˬ tcuhˇ awˬ chu cawˬ ve le. Awˬ chu biˇ a ve yawˇ ve awˬ cehˬ chi aˬ, shaˍ mawˇ la k'o shaˍ awˬ chu biˇ leh, yawˇ ve suhˆ shaˍ chi aˬ hawˉ jaˇ ve, hawˉ jaˇ ve pa taw peuˬ muiˬ htawˆ maˇ g'a, peuˬ muiˬ caˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, awˬ chu cawˬ ve pa taw peuˬ muiˬ maˇ caˇ, pfuhˇ maˇ caˇ. Hawˉ jaˇ ve awˬ chu cawˬ pa taw maˇ hpuiˇ puiˉ ve, yeˬ jaˇ ve suhˆ jawˇmawˇ k'oˆ ve chi yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, suhˆ cehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Leˍbaˍnonˍ hk'aw hk'oˆ cawˬ ve suhˆ jawˇmawˇ yawˇ ve awˬ bon yehˬ kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ le k'o, bon yehˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve, bon yehˬ te kuiˬ awˬ hk'aw yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ve htawˇ cehˬ ve awˬ ha htawˆ keu ve, maˇ heˆ k'o yawˇ ve suhˆ yuˬ leh yehˬ miˉ te ve, yehˬ miˉ lonˉ te ve, yehˬ miˉ ehˉ te ve le. Bon yehˬ awˬ na daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve, shu mawˬ sha kuiˬ lo, daꞈ kuiˬ lo, a yeˇ uiˍ kuiˬ lo le htawˇ cehˬ chi aꞈ yehˇ ve leh, hawˉ yehˬ, jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve htawˇ cehˬ suhˆ jawˇmawˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw luˬ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve hkiˬ tuꞈ yaˇ, a shu teˇ ceuˬ aˬ hkiˬ tuꞈ a naˍ na-e-oˬ k'oˆ k'o, paw hkuˇ aꞈ g'a ca maˍ piˇ ve, ngaˬ hkiˬ tuꞈ a naˍ na-e-oˬ mehˍ k'oˆ leh, le, paw hkuˇ aꞈ g'a ca maˍ piˇ ve. Hk'e k'o, yawˇ hkiˬ tuꞈ a naˍ na-e-oˬ k'oˆ htaˇ, na-e tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve suhˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Hkiˬ tuꞈ k'oˆ ve chi aˬ, Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o hk'e te kanˇ paˆ pa taw gu na-e maˇ g'a. Hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ a naˍ htaꞈ gu na-e kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve naˆ tsuhˇ awˬ hk'aw lo htawˇ cehˬ le, htawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ chu chi teˇ hpaˍ keu ve le. Daꞈ kehˬ la tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo keu leh iˉ kaˆ tsuhˇ ve iˉ kaˆ hehˇ ve yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, hkiˬ tuꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a naˍ na-e la tuˬ awˬ pon yehˇ ve awˬ hk'aw lo yehˇ ve suhˆ jawˇmawˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, Oˉ k'oˍ pui ve liꞈ 14 ka naˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e suh ve to nuˇ to shaˆ g'a ca htawˇ heuˆ ve chaw, a shu Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'e suh ve to nuˇ to shaˆ ca htawˇ heuˆ k'o yawˇ maˇ daꞈ kehˬ, maˇ daꞈ kehˬ. Oˇ viˇ jaˇ awˬ g'a chehˇ ve, suh ve to nuˇ to shaˆ ca htawˇ heuˆ ve chaw maˇ daꞈ kehˬ tehꞈ shawˍ ve le. Chi awˬ hk'e yawˇ hui ve yonˍ hk'aˇ. Hk'e k'o, oˇ hk'e chaw teˇ g'aˇ daꞈ kehˬ la tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ g'a gu piˇ ve cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ htawˇ suhˆ chi aꞈ yehˇ ve, htawˇ cehˬ ve awˬ chu aꞈ yehˇ ve suhˆ jawˇmawˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, chi awˬ hk'e Heh puiˉ hk'aw liꞈ 19 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo hk'a biˇ bvuhꞈ ve le. Chi awˬ lawn hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, awˬ lawn lonˉ maˇ ceh k'oˆ laˇ ve yoˬ. Peuˬ leh awˬ hk'e hk'aˬ teˇ hk'aˇ yehˇ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ yehˇ chehˇ ve hui sha hpawˇ lonˉ, hui sha hpawˇ lonˉ uiˍ jaˇ ve te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpuiˇ puiˉ pa taw, oˇ kaˬ lo yehˇ ve leh, hpehˇ yaw shiˍ maˇ hkawˇ k'o ประโยชน์ลง k'oˆ ve le. Mvuhˇ haw shiˍ naˉ laˇ oˬ hkawˇ k'o mvuhˇ haw shiˍ teˇ hpaˍ k'o hpehˇ yaw shiˍ k'oˆ ve, awˬ shiˍ hpfuhˇ tehꞈ hawˉ huiˍ ve, veuꞈ k'aˇ taˇ k'oˍ hk'aw doˆ ve awˬ shaˉ hawˉ ve, pfuhˇ maˇ htawˆ tuˬ, maˇ g'a loꞈ-e tuˬ, awˬ pfuhˇ ma maˇ loꞈ-e tuˬ, oˇ hk'e ve hpehˇ yaw shiˍ le mvuhˇ haw shiˍ te kuiˬ hk'aw lo yehˇ ve leh, peuˬ muiˬ naˆ tsuhˇ, naˆ tsuhˇ tawꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ yehˇ ve, yawˇ awˬ shaˉ hawˉ jaˇ pa taw le, awˬ shaˉ oˇ ve a cuˇ leh pawˇ a k'o, awˬ shaˉ hehnˇ jaˇ pa taw, naˆ tsuhˇ tawꞈ te kuiˬ hk'aw kaꞈ yawˇ ve awˬ chu awˬ shaˉ teˇ hpaˍ yehˇ ve. Hk'e te leh awˬ daꞈ kuiˬ hpawˇ k'o, hawˉ tuˬ ve le maˇ hkawˇ k'o yeˬ mvuhˇ-e, ngaˬ hui awˬ to aꞈ shehˍ ve le. Hawˉ hk'aˆ shehˍ tuˬ ve hawˉ tuˬ cawˬ ve, yaˇ miˇ ma shehˍ tuˬ ve hawˉ tuˬ, hawˉ jaˇ ve oˇ ve chaw awˬ hk'aw lo yehˇ ve, oˇ ve te kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo tcuhˍ yehˇ naˬ kuiˬ, hk'awꞈ hk'aw na jaˇ, tcuhˍ yehˇ na jaˇ, oˇ hk'e kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ naˆ tsuhˇ htawˇ chu chi aꞈ yuˬ leh naˆ tsuhˇ te yehˇ ve k'oˆ ve. Hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve tiˍ le, tiˍ shiˉ k'oꞈ-e te ve, tiˍ hteˆ ve, tiˍ te ve, hk'e htaˇ pu te ve, chi hk'e ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ bvuhˬ tuˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˇ ve suhˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn. Hk'e te leh chaw teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma dawˇ i gaˇ i leh nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ htaˇ, htawˇ chu yuˬ te ve naˆ tsuhˇ chi htaꞈ yehˇ ve le. Hawˉ tuˬ cawˬ ve hawˉ piˇ-a k'o, nyi ma sha jaˇ leh awˬ hk'e le, nyi ma awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve, chi hk'e hpawˇ yehˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve suhˆ jawˇmawˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, htawˇ cehˬ chi teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ hk'aˇ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve le. Lehˬ, hkiˬ tuꞈ a naꞈ taˍ leh gu na-e g'a ve, chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve, teˇ ceuˬ le le hpawˇ daꞈ jaˇ ve, yehˇ g'a ve suhˆ jawˇmawˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve suhˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ ve shehˆ lawn teˇ lawn hk'e, yaꞈ nyi Leˍbaˍnonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve hk'aw hk'oˆ lonˉ cawˬ ve htawˇ cehˬ chi ngaˬ hui co ha hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e henˇ yuˬ tuˬ maˍ laˇ ve k'o k'o, htawˇ cehˬ chi teˇ cehˬ caˉ daꞈ leh co ha hpawˇ hk'aˬ hk'e henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve le. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'e, Leˍbaˍnonˍ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve htawˇ cehˬ chi le, mvuhˇ jaˇ ve hk'aw hk'oˆ lo, hk'aw hk'oˆ lo tawˍ ehˍ kuiˬ awˬ g'a k'awꞈ chehˇ maˇ heˆ yaw. Hk'aw hk'oˆ lo pehˬ hpa ku miˬ haˍ miˬ kuˬ haˉ hpawˇ haˉ shiˍ awˬ le yeˬ la ve suhˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw kaˆ jaˇ ve yoˬ. Miˬ haˍ miˬ cuˬ haˉ cuˬ haˉ cehˬ awˬ kaˬ lo g'a yeˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ co ha hpawˇ lo beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ htawˇ, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htawˇ, huˉ yeˬ chehˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ mvuh jaˇ kaˆ jaˇ le, mvuhˇ haw g'a gawˬ jaˇ, haˉ cuˬ haˉ cehˬ awˬ kaˬ lo g'a k'oˆ yehˬ ve miˬguiˬ hk'aw awˬ geu naˉ chaweh g'a loꞈ e leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htawˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hpfuhˇ chi awˬ hk'e, yawˇ ve suhˆ cehˬ ve awˬ hpfuhˇ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htawˇ cehˬ hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui co-e Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ a beˬ ve lawˇ ve hehnˇ jaˇ, meuꞈ ve haiˬ ve hehnˇ jaˇ ve awˬ tcuhˉ a, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. Leˍbaˍnonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw hk'oˆ lo htawˇ cehˬ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ taˇ pawˇ piˇ. Awˬ hpfuhˇ pawˇ ve Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ meh luˬ ve Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ meh maˇ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ meh daꞈ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ, teˇ maˬ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Leˍbaˍnonˍ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve htawˇ cehˬ chi, yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a sheh k'oˆ ve hk'a shuˍ 30 peˬ naˉ chaweh buiˇ loꞈ e duˇ loꞈ e caˇ loꞈ e leh, le, miˬguiˬ chi htaꞈ k'uˉ tiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ le, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ chaweh loꞈ e leh a shaꞈ teꞈ g'a ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi co-e ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ tcuhˆ naˉ chaweh yeˬ chaweh yonˍ tcuhˆ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ teˇ cehˬ mvuhˇ haw uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leˍbaˍnonˍ hk'aw k'o hk'aw hk'oˆ mvuhˇ haw gawehˬ ve htiꞈ ve, huˉ yeˬ g'a ve maˇ paiˍ ve, awˬ lawn k'o yawˇ awˬ geu chi awˬ htaꞈ hpawˇ 100 peˬ k'ai ve, naˉ jaˇ ve hk'aw 30 peˬ loꞈ e ve, miˬguiˬ htaꞈ yawˇ k'uˉ tiˍ behˇ tiˍ a leh a shaꞈ teꞈ g'a ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ moˍ kaꞈ, ciˇ cawˬ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'uˉ tiˍ behˇ tiˍ a ve yonˍ tcuhˆ naˉ chaweh ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e shehˆ maˬ teˇ maˬ, Leˍbaˍnonˍ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve htawˇ cehˬ lehˬ, shaˍ maw la k'o shaˍ heh jaˇ ve, shaˍ maw la k'o shaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, shaˍ maw la k'o shaˍ heh jaˇ ve htawˇ cehˬ teˇ cehˬ hpehꞈ ve hk'e ce. Yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ maw la k'o shaˍ yonˍ tcuhˆ yeˬ ve, yonˍ tcuhˆ naˉ ve le, shaˍ maw la k'o shaˍ le awˬ meh daꞈ ve, shaˍ maw la k'o shaˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ shaˍ teꞈ ve chi a, shaˍ te k'o shaˍ awˬ leh meuˇ hpawˇ le a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve, အသက်တော့ ကြီးလာပြီ ဒါပေမဲ့ မပျက်စီးသေးဘူး k'oˆ ve naˉ le. Chi maˇ hkawˇ maˇ yaw maˇ hpehꞈ leh, a shaꞈ doˆ mawˇ laˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mawˇ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ maˇ luˬ maˇ sheˆ sheˍ, awˬ meh maˇ luˬ sheˍ k'oˆ gaˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, shaˍ mawˇ la k'o shaˍ heh ve htawˇ cehˬ hk'a shuˍ, shaˍ mawˇ la k'o shaˍ htawˇ cehˬ yeˬ ve hk'a shuˍ, shaˍ mawˇ la k'o shaˍ awˬ peꞈ hawˉ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htawˇ, shaˍ mawˇ la k'o shaˍ awˬ meh daꞈ ve, shaˍ mawˇ la k'o shaˍ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ peꞈ hawˉ ve awˬ meh daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve htawˇ cehˬ teˇ cehˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˇ maˬ teˇ maˬ, Leˍbaˍnonˍ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve htawˇ cehˬ chi awˬ hk'e awˬ chu cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Htawˇ chu cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Shaˍ mawˇ la k'o shaˍ awˬ chu tiˉ tiˉ hpehꞈ ve yawˇ ve awˬ cehˬ. Shaˍ mawˇ la k'o shaˍ yawˇ ve teˇ cehˬ ma lonˉ chi awˬ chu tiˉ tiˉ, awˬ chu k'o chi awˬ g'uiˬ hawˉ jaˇ ve yoˬ. Chi ve henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve, chi ve hk'a shuˍ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ te ve shaˍ a shaꞈ heh la, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve shaˍ kehˉ la k'o, awˬ ha hpu biˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. Suhˆ cehˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ chu chi awˬ hk'e, co ha shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aw htaw maˍ laˇ le k'o, awˬ ha hpu le, awˬ ha hpu. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ha hpu awˬ lawn maˍ piˇ-oˬ le. Caꞈ awˬ hk'eun hk'aˇ k'oˆ chi, naˍ manˇ maˇ cawˬ k'o k'ai maˇ gaˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ naˍ manˇ veh daꞈ chehˇ ve maˇ peuˬ sheˍ. Nuˇ naˍ manˇ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw hoˆ tsuhˇ ve, teˇ hkui hpaw teˇ hkui hoˆ tsuhˇ, shaˍ hoˆ tsuhˇ k'o shaˍ, haˍ g'awˇ k'ai ve naˍ manˇ maˇ gaˬ la ve pa taw, caꞈ kaꞈ kanˉ te maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve le laˇ. Chi pa taw, caꞈ teˇ maˬ kanˉ te g'a tuˬ naˍ manˇ loˍ ve hk'e, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo shaˍ mawˇ la k'o shaˍ, Awˬ ha hpu biˇ ve Hkriꞈ yaˇ, Awˬ ha hpu maˇ chehˇ ve, Awˬ ha hpu maˇ biˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o awˬ suh ku hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Leˍbaˍnonˍ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve htawˇ cehˬ lehˬ, shaˍ mawˇ la k'o shaˍ awˬ chu cawˬ maˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ mawˇ la k'o shaˍ, Awˬ ha hpu biˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ lehˬ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ lawn ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, Leˍbaˍnonˍ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve htawˇ cehˬ, htawˇ cehˬ ehˉ teˇ hpaˍ mvuhˇ hk'aˬ ma kaˆ kaꞈ maˇ suh. Leˍbaˍnonˍ hk'aw hk'oˆ cawˬ ve htawˇ cehˬ mawˇ jaˇ-oˬ ve awˬ heˉ hk'awꞈ hpaˇ-oˬ ve htawˇ cehˬ kaꞈ mawˇ jaˇ leh suh ve k'oˆ ve maˇ cawˬ ceˇ. I jaˇ ve awˬ cehˬ kaꞈ kaˆ jaˇ leh maˇ suh. Mawˇ jaˇ ve awˬ cehˬ kaꞈ mawˇ jaˇ leh maˇ suh. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ hui ve awˬ geu chi awˬ hk'e, htawˇ cehˬ ve htawˇ de lonˉ ve awˬ cehˬ awˬ geu chi awˬ hk'e, teˇ ha peˍ peˍ miˬ hkuiˉ aꞈ caˇ leh k'ai ve, caˇ tuˬ awˬ cehˬ g'aꞈ ca ve maˇ heˆ ceˇ. Awˬ geu chi awˬ hk'e pehˉ daꞈ k'ai ve, awˬ geu pehˉ daꞈ k'ai ve, awˬ cehˬ lonˉ ve awˬ geu chi awˬ cehˬ ehˉ ve awˬ geu htaꞈ pehˉ daꞈ k'ai ve. Hk'e k'o, awˬ cehˬ lonˉ ve mawˇ jaˇ ve awˬ geu ve awˬ g'aˇ, awˬ cehˬ ehˉ ve awˬ geu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'aw ga daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, ga daꞈ chehˇ ve. Awˬ cehˬ mawˇ ve awˬ geu chi awˬ hk'e awˬ cehˬ ehˉ ve awˬ geu htaꞈ k'uˉ diꞈ taˍ leh nyiˉ pehˍ ve maˇ heˆ. Awˬ geu awˬ hk'aw lo awˬ caˍ piˇ chehˇ ve, awˬ caˍ piˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve. Ngaˬ awˬ mawˇ la-oˬ ve nawˬ hk'e chi leh awˬ caˇ maˇ puiˉ shiˍ law k'oˆ leh, awˬ pehˍ caˍ piˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o, htawˇ cehˬ teˇ cehˬ cehˬ lehˬ, peuꞈ meuˍ pfuhˇ ma ca htawˆ la-oˬ k'o, sha taˇ piˇ feu puiˉ ve ceˇ. Ngaˬ teˇ cehˬ piˇ g'awˆ htawˆ-oˬ mehˍ. Ngaˬ teˇ cehˬ awˬ hk'aw lo peuꞈ meuˍ loꞈ laˇ-oˬ mehˍ, a ciˉ ga laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh, yawˇ hui caˉ daꞈ ve ceˇ awˬ geu awˬ hk'aw lo. Oˇ hk'e caˉ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'o g'a htaˇ, awˬ moˍ lonˉ teˇ geh hpoˆ laˬ leh, le awˬ pfuhˇ ma tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ g'aˇ chi awˬ geu hk'aw k'ai leh, g'a ga haꞈ shaˉ piˇ ve le, g'a ga bawˆ baˬ piˇ ve, g'a ga htanˍ baˬ piˇ ve, awˬ g'aˇ k'awꞈ keu piˇ ve. Chi pa taw, awˬ cehˬ ehˉ kaꞈ suh ve maˇ cawˬ. Awˬ cehˬ lonˉ kaꞈ mawˇ leh suh ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, htawˇ cehˬ hk'a peu-eˬ teˇ de lo chehˇ pa taw, awˬ geu awˬ hk'aw lo awˬ caˍ piˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, ga daꞈ piˇ chehˇ pa taw, chi hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'o, chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le. Htawˇ cehˬ k'o chi teˇ moˍ a shu awˬ to pon ceh tiˉ maˇ dawˇ nyi k'oˆ gaˇ le. Ngaˬ mawˇ jaˇ-oˬ, ngaˬ awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ-oˬ, nawˬ chi hiˉ leh suh piˇ maˇ dawˇ lawˬ le. Yawˇ awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Awˬ geu awˬ hk'aw lo awˬ caˍ piˇ ve le. A shu awˬ to pon maˇ dawˇ nyi le. Awˬ cehˬ ehˉ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve, ga piˇ ve, teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ, teˇ cehˬ leh teˇ cehˬ, chi hk'e haꞈ shaˉ ga daꞈ pa taw, suh ve maˇ cawˬ. Teˇ geh uiˍ la ve le. Awˬ cehˬ ehˉ kaꞈ uiˍ la ve, awˬ mawˇ kaꞈ awˬ cehˬ ehˉ ve awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a pa taw, a shaꞈ k'awꞈ suhˍ k'ai ve k'o, chi ngaˬ k'oˆ ve nyi ma maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ chawˇ te daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve, teˇ g'aˇ luˬ kuiˬ teˇ hkaˍ, teˇ g'aˇ luˬ kuiˬ cuˇ kuiˬ teˇ g'aˇ ga daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ ve, chi hk'e awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, teˇ geh haꞈ pehnˇ ve hk'aw ga daꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai pa taw, co zuhˬ ve, maˇ suh ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw, Leˍbaˍnonˍ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve htawˇ cehˬ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ caˉ daꞈ leh maˍ laˇ chehˇ ve henˇ yuˬ tuˬ ngaˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi g'a k'oˆ k'ai peuˬ ve maˍ laˇ ve awˬ lawn chi ngaˇ maˬ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh veuꞈ deh leh, htawˇ cehˬ hk'a shuˍ yonˍ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ. Leˍbaˍnonˍ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve htawˇ cehˬ hk'a shuˍ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Leˍbaˍnonˍ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve htawˇ cehˬ hk'a shuˍ yonˍ tcuhˆ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ. Leˍbaˍnonˍ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve htawˇ cehˬ hk'a shuˍ shaˍ mawˇ la k'o shaˍ awˬ meh daꞈ ve, shaˍ mawˇ la k'o shaˍ yonˍ tcuhˆ yeˬ ve, shaˍ mawˇ la k'o shaˍ co zuhˬ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na-e chaw teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ co co naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ bon jaˇ.